Hai ripengrang, rimchaksotaia angni gitalgipa video-na. Da·alba na·songna jerangan milsi bikna gita, milsi gona gita gisiko nange dongengachim uarangna da·oba namgipa good news, namgipa koborko ra·bataijok. Ian fishing competition organizer by ian Sangma Brothers, ian village Mongri Songgital, nikmina Resubelpara, North Garo Hills, Meghalaya ga·akane. Ian Meghalaya ga·aka. Nikmina date-ara ong·jok December 12, 2023. Nikmina time-ara ong·jok chingni 9 bajini attam 2 bajina. Uno entry fee-ko niatgenchim ong·ode, entry fee-ara ong·jok 3500. Nikmina uno first prize-rangko donsoenga bisong. First prize ian Bolero aro second-ara ong·jok Alto K10 20,000 cash. Nikmina third-ara ong·jok Alto K10. Nikmina fourth-ara ong·jok scooty. Bimangrangko aganatjaoha scooty aro ian five-ara ong-jok bike bolsane. Nikmina uchi six-ona dongakon, six-o 20,000 maia, iako name dake ma·sienga. 20,000 on·angakon, unigimin prize baksana consolation-rangko bisong bang·en donsoenga. Consolation-de ian promo ong·aia. Saoni sak 60-ona 10,000 ka·e consolation-ko on·enga. Unigimin ino na·song maikobarang nambateba talbate uibate sing·atna sikenchimode bisongni contact number donga. Screen-o bisongni contact number-ko on·atenga. Aro na·song niamrangkoba na·song nambate talbate poraie ma·sie ra·na gita anga na·songni screen-o on·atenga. Niamrangko anga poraiatjaoha. Na·songna niamrangkoba anga screen-o mesokatenga. Unbaksana uno milsi bikgiparangnan ong·aigija, nina i·banggiparangnaba mingsa kobor donga. Ino lucky draw donga. Lucky draw-ni dam, ticket kingsani dam ong·jok 100. Nikmina ino first prize donsoenga scooty, nikmina second prize ong·jok 50,000, nikmina third-koba donsoenga 30,000, nikmina fourth-ara ong·jok 20,000, five-ara ong·jok 10,000. Nikmina lucky draw-ko ra·anggiparangba man·anggiparangnade namainok mo. Maina inoba ino first prize man·anggipara scooty salang man·ainok. Nikmina uno second, third, fourth, five dakarangko man·anggiparangni December Christmas korosna namainok mo. Unigimin na·song re·baemina an·tangtangni rasongko nina sikenchim ong·ode re·babo. Bang·e chel·ja, Resu-oniba chel·ja, uchi Krishnai-oniba chel·ja, jangchigrik dake donga. Na·songna ramarangkoba da·o joljol mesokatchengna mo hai. Ramako skanggipa niangna. Ian nikemina ripengrang, ian ramade ong·a. Ian Krishnaichini re·bae, re·bae, iachi re·bagen. Iano transformer nikgen. Skanggipa iano transformer nikgen. Inon nikgen Mongri Songgital. Ia Mongri Songgitalgipachi napangna gita nangaigen. Ia niatebo iachi Mongri Songgital donga. Aro iachini Resuchini re·baenggiparang ia jakrako joljol napangna nanggen. Ia Resuchini re·baede iachina dake napangna gita nanggen. Iano donga ian Mongri Songgital, District North Garo Hills, Meghalaya mo. Ian nikaigen na·song iako gisik ra·ebo, iaroni bang·e chel·jaha. Sepangaon ong·aihamba ong·ode joljol re·angskaenok mo hai. Da·ode na·song ramako nikangjok, nikmina da·ode na·songna pokkri gimikkon mesokatgenok, pokkrini ro·a gimikkon na·songna mesokatgen. Ianoni kringkring ia pokkriko niatebo, ianoni noksikchina ro·a pokkride. Aro guaba gosokaigen, ro·asan ro·aia. Chini to·arangkode anga baiditana kringkring to·a, iakode agana gita man·jaenga. Milsirang test ka·e nina man·osa, ma·siagen ne. Chide, iade, ino skango na·tok watade bang·ane, maiba na·tok gitchamde donggenkon, angni nikaniode maina inoba iko skang fishing competition ong·atmitingo ino Mongri ong·atajokna mo ong·atachim. Inora bisong pringguguan na·tok black ra·baako rim·a man·aha ba ong·ahamo ino hala gula ong·emina. Ikode ong·atgija bon ka·e donaihamo. Inigimin da·ode iko garina ong·atskaengjok. Inigimin na·tok gitchamde bisongni watgitchaman dongkugen aro watgitchaming baksana uno gitcham ino bilo rakkigipa na·tokba donga, songni rakkigipa bisong iko mari cha·ja, mamung dakgipa iko bisong ripingaia. Ia Mongri Songgitalo. Inigimin ino bisong ia na·tok gitchamna ka·dongesan ong·aigija, na·tok gitalkoba watdapgen, baita quintal-rang wata, na·tok gital watakoba na·songna mesokatgen, na·tok gitalrangko baita quintal-rang kringkring watamo, aro pokkri chongipako bisong ra·dapani aganenga mo. Ino by chance chakjaode pokkri chongipako ra·dapani agane, pokkri chongipako na·tok watgen aganenga. Da·ode pokkri chongipakode anga mesokatkujaba, maina inoba bisong namdake confirm ong·ja, iano ong·aigenma, maiakgenma mo. Ian niatebo pokkride dal·ade ong·ja, indiba ro·ano. Ro·ane ripengrang ne, ro·a ianoni china ki·tikchina ro·ane. Na·songna da·o gro gipeng gimikkon mesokatgen re·angemingna. Na·song re·baemingna an·tangtangni rasongko nina gita sikenchim ong·ode re·babo. Na·song Bolero ra·anggenchim ong·ode salang jola gita man·ainok. Aro second-ade ian Alto K10 cash 20,000 dongane. Ima re·baemingna an·tangtangni rasongko nibo. Entry fee-de namjok, Bolero-ni kride mo. Re·baemingna niaibojok. Aro biaprangba gimikan tip top. Chini guatgiparangba gosokaigen. Chini guatgiparangba gosokaigen. Da·ode uachiko re·e niatskanamo hai. Ia chini mesokatenga da·o. Ianoni niangainajokmo. Joljol niainajok ianoni. Uchina nalsachina ia china re·angnade arake nikatengjok. Ia chibakko na·simangna mesokatainok. Gimikchi gonan gotoa. Biaprangde ondikaromo. Jekon aganode. Aro guaba gosokgrikaigen ino. Aro na·tokrangna cha·ani on·ade ra·bajaha. Maina cha·ani murirang on·e ala on·e nina man·genchim. Ia chi niatebo ia gimikkon gona free ong·aine. Ia chiba gimikchin free ong·aia. Biaprangde tip-top goe aibojok, an·tangna rasongko niaibojok. Jedakode na·songni rasong donggenchim ong·ode na·song direct-an Bolero-ko man·ainokmo. Ino Bolero-ko man·ange gija donga aro scooty jerangan nina i·baenggiparangmo. Scooty-ko salangjolaibojok, lucky draw-niko. Nigimna lucky draw-koba namen bisong tarijok. Aro ticket kingsani dam 100-an ripengrang ne. 100-an aro first-on ra·na gita jotton ka·aibo. Mainanoba inode scooty-na ong·anigimin lucky draw-rangde direct-an bon·aigenmo. Ini niataiba ia bolrangkode bisong iarangkode den·e galaigen, mainanoba ia bolara nakplirang ong·jamo. Inibo cheksi chona chonasa den·e galaigen bisong, na·song jajrengna gita nangjawa. Aro iarang donga, iarangkoba na·song gotike aganabe, iarangkoba den·e galgen. Ia niataibo na·tok cha·sore cha·suenga irang on·e, na·tok gitchamrangde donggen. Na·tok gitchamrangko man·giparangnaha chance ong·ainok, na·tok gitchamrang baditana kring dal·a donga, ikode ma·sijangaba. Na·tok gitchamrangde ino donga ine aganengamo songni manderangba, mainanoba ikode mari cha·jajokna, songrang ripingajokna. Ikode agana gita man·ja, baditana kring mari cha·a, baditana kring mari cha·ja, ikode ma·sija. Darangba mande dongja sing·na gitaba mo, ja·mano na·tok watjoko organizer-rango sing·atgen, nigimna na·tokora baita quintal-rang wate on·gen mo, baita kg 2000-rangan wate on·gen garina ong·ani kride. 2000-rangsa namainokmo garinade, nigimna niataibo. Ia chini niatgenchim ong·ode ia noksikora da·ona kingking sokbakuja. Na·song re·baimina nangni biapde gimikkon bako nambata ine agana man·gen. Biapde gimikkon nambate nikaia dine, name nikaia, bolrangkoba gimikkon sapa ka·gen bolrangko dine. Da·ora somairangkoja aro bisong iako mamung dakeba jabol galata nangja. Nibo kali bolrangko sapa ka·nasan iarangko tarinasa nangaigene. Nibo biaprangba tip-top. Ni ian chin mendi ong·aijok iano ia damring nalsane. Ino damringon, iano damring, iano damring chibakni mendi ong·aijokne ripengrang ne. Ia chibakde ian Krishnai ong·aijok, ia chibak Krishnai, ia chin damring ga·batangjok, ia mendi man·aijok. Ian mendi sepangon ne. Mendi sepangon ia bilko man·aigen, na·song re·baimina, nangni rasongko nina gita man·gen. Ia chide uan Kaldang bajar ong·aijok ne, ia chide. Ia chini niataibo Resu ineba bang·e chel·ja. Krishnai chini i·bagenchim ong·ode Krishnai ineba bang·e chel·ja ne. Ia niataibo ia chibakko dake mesokatnara sal on·tisa mikpret kal·ako nibo. Ia chide sal mikpret kal·a. Ia chini niataibo ia gimikkon biapde gimikkon bao nambata ine agana man·gen mo. Gimikkon apsan level ong·aia biapde. Chi tu·arangkosa anga agana gita man·kuja ne. Haida na·song biap nina re·bajoko aro anga na·songna nike aganatgen. Ticketko bisongko salsana skangsan palna aganagen. Mainanoba chel·giparang man·dikaromo tokamna gita nanga. Unigimin salgni salgittam dakode chel·giparangna re·na dona gita man·dika. Unigimin salsana skang palon namaigene. Katana da·al knal gita ong·genok ine chanchichipimo. Knal gita fishing ong·genchim ong·ode da·al gita anga ticketko palna gita agangenmo. Maina knal ong·enjok ong·ode, mijalan ticket paljok ong·ode man·dikamo. Unigimin salsa salgni skang palgenchim ong·ode chel·giparangna man·dik kal·a, unigimin biaprang ra·naba subita ong·ja, salgni salgittam baode cha ringaon koros bate bon·angaiamo. Unigimin anga salsana skange palna gita agangen ticketrangko. Bisong maniama manijama agane nigenmo. Iano niataibo nakpile ro·ane anga ini mesokaten ki·dikone. Ro·asan ro·aia, indiba maibade chide apalade ong·jamo. Gosokgrikaigen na·songde gosokgrikjawane chanchipanabe. Indiba bilde ro·pret tanga. Ian niataibo ro·ane nakpile ro·asan ong·aine. Goade bang·e gona gita nangjawa, gosokgrikaigen. Mainanoba idire apalgipa ong·jajokna, kali ro·asan ong·ainigimin gosokaigene, chel·eba gona gita nangjawa. Sepango gue dongon ong·aigen, chide apsan level ong·a gita dakaia. Ia nuni nike nibo. Anga ong·goni mesokatnade man·jawa. Mainanoba sera bero ong·genok. Go·rang nore maibai tuinina gita man·genchim nigimin. Aro ian sepanga, na·songna anga gimikkon update ka·rokrokatengen, na·songni mesokatna gita nangnikgenchim ong·ode anga salantiba na gita na·tok watjokode mesokatna gita man·aigen. Angade ian ong·gon daknasan nangaia maiba orade, pokkri onade. Unigimin na·song update ka·atako nangnikgenchim ong·ode na·song comment-o aganatbo, update ka·rokatbo ia Bolero-ni fishing-ko nimina aganatebo anga na·songna mesokataigen. Aro organizer-rangko anga name dake sing·gen, bisongko anga name agangenne. Jedakode ticketko salsana skang palaichinane, salgnina skang palgija, salsana skang palon nambatamo, mainanoba chel·achini re·bagiparangdemo, salgni salgittam ong·genchim ong·ode, cha ringaon gari bhara to koros don iangaia biwaldemo. Maina unode man·dika bisongde tokamnade maina cha·a ringaon double double ong·onok. Uni gimin salsana skang palura ra·jol, tusijol, ian knal dakao pijolna man·aro mo. Iakosan na·songna aganatenga, na·songna na·tok watgipa gimikkon mesokatgen. Da·ode anga na·songna ia bil mangmangko show ka·atnasa re·baa. Bilde indakpile dal·ane, maba dal·ani sanatane ro·ane. Indakpile ro·a, niksok jakanga nibo. Niataibo bil ro·akode maiko agangen mo. Unigimin da·alni video-de iasanjok, nisenggipa sakchike, nisenggipa sakantikon mitela. Unigimin next video re·baskana. Bye bye.